Түбәнге Яйыкбай авылында иң борынгы мәсеттәрдән береһе хакланган. Совет елдарында авыл халкы тарафынан хаклап алып калынган был тарихи йортка 200 елдан ашу. Бүгенге көндә әһәмиятле бинаны хаклап алып калу максатында уның кайтанан төзекләндерү эшләре башланды. Буның өчен районга республиканың архитектура биналарын хаклау буенча идаралык белгечләре килде. Түбәнге Яйыкбай авылы үҙе тарихи яктан бик әһәмиятле авыл. Унда республикала борынгы мәсеттәрнең береһе хакланган. Белгечләр билдәләүенсә, сама менән был бинага 200 елдан ашу. Ул хатта заман һынаударына ла бирешмәгән. Олы буын кешеләренең һөйләүҙәренә ҡарағанда, 2 манаралы борынгы мәсет 19-нчы быуат башында төҙөлгән һәм 1988 йылдың октябрында мәҙәни тарихи ҡомартҡы итеп һаҡлауға алынған. Аҡһаҡалдар әйтеүенсә, мәсет ваҡытында бик ҙур булған. Ул осорда Түбәнге Яйыкбай ауылы ла бик етеш, ҙур ауылдардан һаналған. Беҙ әле мына бик боронғо мәсет эргәһендә торабыҙ. Баймаҡ районы Түбәнге Яйыкбай, яки Нуғай дип атала инде беҙҙең ауыл. Боронғо мәсет архитектура ҡомартҡыһы. Уның тарихи быуаттар төпкөлөнә ташатып әйтергә мөмкин. 2 быуатҡа яҡын уның тарихи бар. Бик боронғо һаҡланып ҡалған мына. Ул Ямих мәсет дип атала, был ҙур мәсет булған. Ауыл ул ваҡытта бик ҙур булған инде. Һәм емерелмәй ҡалған бит инде. Совет заманында ла емерелмәй ҡалған. Совет йылдары осорында мәсетте клубҡа әйләндерергә уйлайҙар. Тик ауыл халҡы бындай юлға ирек бирмәй. Изге йортто яҡлаусы кешеләр бик күп булғанлыҡтан, ул беҙҙең көндәргә тиклем һаҡланып ҡалғандыр тигән фараз бар. Әле республиканың архитектура биналарын һаҡлау буйынса идаралыҡ белгестәре ярҙамында мәсеттә ҡайтанан төҙөкләндереү эштәре алып барыла. Был изге эштең Рамаҙан айында башланыуы ла бик сауаплы. Беҙҙең Түбәнге Яйыкбай ауылы мәсете ауылдың йәме, ҡото булып һанала. Был бик боронғо мәсет. Ул инде бер түгел, 2 тапҡыр Башҡортостан Республикаһы буйынса тарихи ҡомартҡы тип билдәләнгән. Ауылдың кешеләре һәр ваҡыт ошо мәсеткә элек-электән йыйылыр булған, кәңәшләшер булған. Әлеге көндә ошо мәсетте реконструкциялау эштәре бара инде. Ҡарағастары сөйләмәгән, бик һәйбәт. Сөргән ерҙәрен алмаштырабыҙ. Идәнен биш алмаштырырға түбәһен. Ҡыйығын да биш яғынан алмаштырабыҙ инде. Рухи ҡомартҡылар ғына түгел, матди ҡомартҡылар да әһәмиәткә эйә, сөнки улар халҡыбыҙ тарихының бер өлөшө. Шуға күрә уларҙы архитектура һәйкәле булараҡ һаҡлау, юғалып барғандарын аяҡҡа баҫтырыу һәр кемдең изге бурысылыр. Гөлнур Ишбулатова, Лилиә Әхмәтҡужина, Рим Янтурин, Яңылыҡтар хеҙмәте.